tak je, kak je. No, tak, živeli. Kad bi se prošli tjedan dogodilo od nadaljnjega grada, ljudi dragi, pa to je za anale. No, taman je bil fajrunet, da sem čez parka nanešanil pota doma, ne? I ko za vraga, tam na sredini parka sam osjetil zov prirode. No, moram zabiti kako se ona vli, koliko tu pustite krv, ne? I veš da ti ja zalevljem drevo za svojim šlafačom, kad ti iza pleć dojde plavi uniformi jaki organ reda. Gospodine, vi urinirate na javnom mjestu. Znate, zato vam je kazna 10 eura. Rekao, o, da ti vrago, pa gdje si vebaš mene, našli to doba. I veš da ti ja prekopljem po žepima, prekopljem, a tu bi se vlevo zavlekla 20, ne? Spuknem i damo jo. No, a bogec ti to bledo gledi, jer mi nije imao kaj zavrnuti. I veš da si ja malo gruntam, rekao, pak su nije svaki dan dani grada, pak sam mu rekao, čujte gospod policajac, slobodno se i vi popišete za ovih drugi 10, rekao, ja častim, no. Zgleda da je bogec dugo trpel, jer se ne stigla zahvaliti, a pošteno je i u bilotu zapišalo ovi drugi 10 euro. A kaj boš, je i on samo čovjek, tak je, kak je, živeli.